ภารกิจทำให้โลกนี้ไม่มีขยะแค่มีโภชนาการที่ดีกำเนิดของระบบสุริยะเพราะเรารู้ว่าคุณช่างเลือกวิภาเลือกทุกอย่างที่เหมาะกับคุณวิภาดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้Easily bring your live feeds from your LiveU field units directly into Studio, allowing for added efficiency and resilient live coverage from any location. LiveU Studio allows you to bring remote guests into your production with ultra-low latency and crisp video quality in one click. And once your content is ready, distribution has never been easier. The multi-destination feature can send it out to up to 30 channels simultaneously. And you can produce multi-language broadcasts, getting your digital content in front of more eyes faster than ever before. Easily spin up a production on demand, open new monetization and sponsorship possibilities, and distribute to multiple channels, all from your browser. LiveU Studio. Increase your engagement.สำหรับนะคะถ้าพูดถึง DSC นะคะ Digital Solution International แล้วทุกคนก็คงจะนึกถึง LiveU กันใช่ไหมคะเพราะว่าทางเราเป็นตัวแทนนะคะในการจัดจำหน่ายค่ะแล้วก็ให้บริการมาในประเทศไทยมากกว่า13ปีแล้วนะคะด้วยคุณภาพและมาตรฐานของอุปกรณ์ระดับโลกค่ะตลอดไปจนถึงเซอร์วิสที่ต้องเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยแน่นอนค่ะว่าในปีนี้นะคะเราก็ก้าวหน้ากันด้วยระบบ Live Production on Cloud ด้วยนะคะซึ่งจะเป็นอย่างไรมีอะไรมาอัปเดตกับ LiveU กันบ้างนะคะเดี๋ยวในโอกาสนี้ค่ะเซสชันแรกเราจะมาอัปเดต Live Video Technology กันนะคะซึ่งเราได้รับเกียรตินะคะขอเสียงปรบมือให้กับ Mr. Yaal Eshel General Manager LiveU Asia ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะรวมไปถึงนะคะคุณปันวิสิทธิ์ค่ะตั้งมหาชัยสกุลนะคะ CTO จากทาง DSC นะคะที่จะให้เกียรตินะคะในการแปลนะคะกับเราในครั้งนี้รวมไปถึงเดี๋ยวในช่วงท้ายนะคะมิสเตอร์แอนดรูว์หม่องจะมาร่วมนะคะบรรยายด้วยกันค่ะ Okay. Hello everybody, good morning. Thank you very much for taking the time to be here and thank you Natapong and the DSC for inviting us. It's our honor to be here and to be able to present to you. ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับผมคุณยาวได้กล่าวขอบคุณทุกท่านแล้วที่ได้เข้ามาร่วมในครั้งนี้ผมปันวิสิทธิ์นะครับผมจะมาช่วยแปลในส่วนที่คุณยาวได้บรรยายไปนะครับผม Yeah, so my name is Yaal. I'm managing LiveU in Asia Pacific. I'm located currently in Tokyo. And I have with me Andrew Wong, leading the sales engineering team of LiveU in Asia. Do you want to introduce yourself? Good morning, everyone. My name is Andrew. I'm based in Kuala Lumpur, Malaysia, and I lead the sales engineering team in APAC for LiveU. So great to be in Bangkok again after so many years. ครับก็จะมีคุณยาวนะครับซึ่งตอนนี้คุณยาวก็จะอยู่ที่ทาง Head Office ของทางออฟฟิศของLiveUที่เจแปนนะครับที่ญี่ปุ่นแล้วก็จะมีคุณแอนดรูว์นะครับที่เป็นทีมในส่วนของเซลล์ซัพพอร์ตนะครับที่จะดูอยู่ที่ทางฝั่งมาเลเซียนะครับซึ่งสองท่านนี้ก็จะดูในส่วนของตลาดในส่วนของบ้านเราก็คือในส่วนของประเทศไทยนะครับแล้วก็ประเทศใกล้เคียงด้วยนะครับผม Can you put our presentation? Yes. So today we are going to do, I think, a very interesting session. It will be a little bit long. We have a lot of things to show you,
but we're going to try to do an interactive session. So we're going to present, but also to show you live demos of LiveU solutions. And we have LiveU working here in this event. We have LiveU units connected to the cameras, sending LiveU feed to the LiveU studio, and you will see everything interactive and live during the presentation. So I think many of you know LiveU for the LiveU backpacks. I think many TV stations are using LiveU for everyday live video transmissions. But LiveU is growing, and we're developing a lot of new solutions, and we want to share with you a little bit of what we are doing, and we call it now the LiveU ecosystem. So in general, LiveU is a real global company. We're over 400 people right now, located in different places around the world. Our main offices are in Israel and in New Jersey, New York. We have regional offices in the UK, Australia, Japan, where I'm located, and Spain. And we have local LiveU people in many different locations, in Asia, specific in Hong Kong, India, Singapore, China, Philippines, and Malaysia. ครับก็อันนี้จะเป็นภาพรวมของตัวบริษัท LiveU นะครับซึ่ง LiveU เองจะมี Head Office นะครับอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์ USA แล้วก็อิสราเอลด้วยนะครับจริงๆหลายคนอยากจะถามว่า LiveU จริงๆแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศไหนจริงๆ LiveU เป็นผลิตภัณฑ์จากอิสราเอลและก็อเมริกานะครับผมแล้วเราก็มีสาขานะครับอยู่ตามยุโรปนะครับ Middle East นะครับแล้วอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นนะครับผมอันนี้ก็จะมีสาขาของ LiveU ที่คอยดูแลลูกค้าอยู่ทั่วโลกนะครับผม And LiveU also has many partners around the world. We have more than 120 partners. One of them is DSC in Thailand, supporting LiveU customers. And we can really provide global service in every country around the world. And as an example, I want to start to show you something that just happened a couple of weeks ago in Australia. ครับก็อย่างนี้ครับของ LiveU จะมีพาร์ทเนอร์ที่คอยดูแลลูกค้าอยู่ทั่วโลกนะครับอย่าง DSC ก็เป็นหนึ่งใน LiveU นะครับที่ดูแลลูกค้าอยู่ในประเทศไทยนะครับลูกค้าที่เป็นสถานีโทรทัศน์หรือแม้แต่สื่อมีเดียออนไลน์รวมถึงจะเป็นหน่วยงานอื่นๆนะครับที่ใช้อุปกรณ์ LiveU ก็จะมีบริษัทพาร์ทเนอร์อย่าง DSC เนี่ยคอยดูแลและในทุกๆประเทศในทุกพื้นที่ก็จะมีพาร์ทเนอร์ของ LiveU คอยดูแลอยู่ครับผมSo this is just an example of event that ended 2 weeks ago in Australia, and many of LiveU customers came over to Australia. We provided their units, SIM cards, data, support, and everybody was transmitting the interesting matches around the world. So I want to start with a short clip. ครับอย่างตัวอย่างที่คุณยาวได้แนะนำตอนนี้ก็คือตัวอย่างที่มีการแข่งขัน FIFA Women World Cup นะครับซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับมีพาร์ทเนอร์ของ LiveU หลายคนนะครับที่ต้องการจะไปทำอีเวนต์ในประเทศนั้นๆก็สามารถที่จะใช้บริการของ LiveU ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปเช่าอุปกรณ์นะครับ LiveU จะมีโปรไวด์อุปกรณ์ให้สามารถที่จะลูกค้าเนี่ยบินไปถึงที่อีเวนต์แล้วก็ใช้อุปกรณ์ของ LiveU นะครับซึ่งมีบริการถึงขนาดให้อุปกรณ์พร้อม Data SIMนะครับไม่จำเป็นต้องหิ้วไปเองถ้าห่วงเรื่องของการถ้าใช้ซิมคอนเน็กหรือการนำอุปกรณ์เข้าในประเทศนั้นๆเรามีพาร์ทเนอร์ที่สามารถที่จะให้บริการได้ในทุกประเภทอันนี้เป็นหนึ่งอีเวนต์หนึ่งที่ทางพาร์ทเนอร์ LiveU สามารถเข้าไปช่วยซัพพอร์ตได้ครับผม Huge numbers of Irish people living here in Australia as well.
that something interesting is happening, you will always see many LiveU units helping to transmit this content to global audience. ครับก็อย่างที่ตัวอย่างที่เห็นนะครับว่า LiveU จะมียูนิตเนี่ยครับให้บริการนะครับอยู่ทั่วโลกนะครับสามารถเตรียมยูนิตให้ทางลูกค้าได้ติดต่อกับทางพาร์ทเนอร์เราหรือว่าติดต่อกับทางสำนักงานใหญ่ก็ได้นะครับแต่ละอีเวนต์เราจะสามารถที่จะ provide ยูนิตให้ลูกค้าได้ครับผม So LiveU from the beginning was all about doing more with less. So LiveU invented the cellular bonding and the LiveU backpacks, which replaced SNG trucks. โอเคในส่วนตรงนี้นะครับจะบอกถึงบ้าน LiveU เนี่ยตอนที่เริ่มเนี่ยเราเริ่มจากการที่เราเป็นแบ็คแพคนะครับอุปกรณ์เล็กๆแบ็คแพคตัวหนึ่งซึ่งสามารถที่จะไปรีเพลซอุปกรณ์ SNG ได้นะครับสามารถที่จะไปรีเพลซรถ SNG แต่อย่างที่คุณยาวบอกก็คือ doing more with less นะครับผม Yes, and we are continuing in this line of trying to increase the efficiency, to save costs, to save resources, and we mainly during the pandemic we helped to move from on-site production to remote production. We are helping to replace expensive satellite and fiber links with Metrics IP video distribution. We are now introducing the LiveU Studio for full cloud production, and we will show you also automation around recording and ingest workflows. ครับจากที่คุณยาได้บอกว่า LiveU สามารถที่จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการลดคอสลดค่าใช้จ่ายนะครับลดค่าใช้จ่ายของดาวเทียมนะครับลดค่าใช้จ่ายของไฟเบอร์ลิงก์ต่างๆด้วยอุปกรณ์แบ็คแพคตัวเดียวที่สามารถที่จะเข้าไปทดแทนการทำโปรดักชันทั้งแบบรีโมทโปรดักชันและปัจจุบันเราก็มีในเรื่องของคลาวด์โปรดักชันที่สามารถช่วยลดในเรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพได้ครับผมSo I want to share with you a few examples from around the world of how the technology can be used. So the first one, this is the UEFA Youth League produced by BT Sports, and this was a full cloud production. So in this case, LiveU units were used to send video from the field to the cloud. All the production was done in the cloud using VizRT and distributed from the cloud. Oh, sorry. โอเคอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่คุณยาวยกขึ้นมานะครับเป็นเรื่องของการแข่งขันนะครับ Youth League นะครับของ BT Sport อันนี้เนี่ยเป็นการทำ Cloud Production แบบ Full Cloud Production เลยโดยใช้ตัว LiveU เนี่ยเป็นตัวส่งสัญญาณภาพนะครับจากภาคสนามขึ้นไปบน Cloud โดยใช้ Cloud Solution ของ WizRT นะครับเดี๋ยวเราจะดูตัว Ecosystem ตัวไดอะแกรมครับ So this is the high-level diagram of the production. You can see LiveU units and the cameras in the stadium. Everything was transmitted over 5G and fiber to the cloud. All the production was done in the cloud and then distributed either in an online platform or through a BT Tower for the world feed. ครับอันนี้ก็จะเป็น architecture นะครับที่เขาใช้ในการทำfull production นะครับของอีเวนต์ตัว Youth League ตัวนี้จะเห็นว่าเราจะใช้ตัว LiveU ทั้งหมดทางฝั่งซ้ายนะครับต่อกับ LU 800แล้วก็ต่อกับกล้องส่งสัญญาณภาพทั้งหมดครับผ่าน 5G นะครับ Network รวมถึงผ่านไฟเบอร์พร้อมๆกันขึ้นไปบน Cloud Network นะครับแล้วก็สามารถใช้ Cloud Utility ต่างๆนะครับที่อยู่บนนี้นะครับในการที่จะทำโปรดักชันนะครับและสามารถที่จะดิสทริบิวต์ออกมาจะเป็นออนไลน์ก็ได้หรือเราจะส่งออกมาที่ทางคุณยาบอกก็คือ BT Tower ที่จะเป็น SCI เข้าสถานีเพื่อไปออกอากาศต่ออันนี้สามารถที่จะใช้โซลูชันนี้ทำเป็น Cloud Production ทั้งหมดได้ครับ So let's see a short clip on this UEFA Youth League. 4, 3, 2, 1. So traditional coverage of a UEFA Youth League game would involve us sending lots of infrastructure to the ground where the match is being played. So for example, we send a match scanner or an outside broadcast truck, we send an articulated tender vehicle with all the cameras and cables and tripods and microphones, a very large heavy generator and a satellite linked vehicle. And there we would produce a 6-camera world feed that we then send by satellite around the world to UEFA World Feed partners, but also to ourselves in Stratford, where we would normally then add graphics and commentary for our own channel.
In this new model, we are doing away with nearly all that infrastructure and just retaining the cameras and microphones, but now taking the output of those into cloud encoders. This is using 5G or 4G or fixed line internet to connect into the public cloud where we're running a completely virtualized production center. So in that production center, we are vision mixing, we are sound mixing, we're adding graphics, we're adding replays, and we're adding commentary. And only at the very end do we bring those signals back out of the cloud for distribution, either the world feed to UEFA's world feed partners or to our playout center to broadcast onto our channel. We've done previous trials such as the IBC Cloud Accelerator, where we saw that this sort of cloud production technique can reduce the carbon footprint of a traditional gallery by up to 70%. But this model takes it a lot further, because that was just the gallery. This time we're doing away with all that on-prem infrastructure, all those big heavy trucks, all those people traveling to site. So we expect the reductions to be much, much greater. Yes, so you can see in this example how the use of this technology, sending the feed from LiveU to the cloud, actually reduces more than 70% of the cost by eliminating the need for sending all of the crews and OB vans and equipment to the field. ครับจากตัวอย่างที่วิดีโอตัวนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าการใช้ Cloud Production เนี่ยจะช่วยลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องลดของตัวทักนะครับลดนะครับเรื่องของคนงานเรื่องของการวางสายซึ่งตรงนี้เป็นคอร์สที่เราสามารถใช้ Cloud Production เนี่ยมาช่วยลดค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นได้จะเห็นได้ว่าจาก BT เนี่ยทาง Chief Engineer ของ BT ก็บอกว่าเขาพอมาใช้ Cloud Production นะครับแล้วก็มีการทำ Remote Production ส่งกลับมาเนี่ยจะช่วยทำให้คอร์สค่าใช้จ่ายทุกนี้ลดลงได้นะครับI want to show you another short example. This is another production. This is the volleyball world championship. And this was produced also in remote production, but in this case it was not cloud. It was a physical studio. The physical studio was located in Romania, and the matches were around the world in many, many different locations, and all the feeds were sent through LiveU through the internet to the production studio in Bucharest, and from there distributed. ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนะครับที่จะมีการแข่งขันทั่วโลกนะครับผมแต่ว่าเขาจะฟีดการแข่งขันทั่วโลกแต่ละที่มาที่บูคาเรสต์นะครับที่โรมาเนียซึ่งอันนี้จะเป็นการทำลักษณะของรีโมทโปรดักชันคือนำฟีดสัญญาณจากแต่ละที่ฟีดกลับเข้ามาที่ตัวสตูดิโอที่อยู่ที่บูคาเรสต์นะครับจะเป็นการช่วยลดในเรื่องของการที่จะต้องส่งทีมงานหรือว่าค่าใช้จ่ายของครูที่ไปที่แต่ละที่นะครับผมSo this is the architecture of this production. You can see that the cameras were sent, the feed from the cameras was sent through LiveU units to the production hub in Bucharest. The feed was produced there. From there, it was sent again with LiveU technology to LiveU metrics, which we are going to talk about later on. And from there, distributed to 28 different locations for the final distribution. จาก architecture ตัวนี้ที่โชว์นะครับจะเห็นได้ว่ามันเป็นการผสมผสานกันระหว่างตัว cloud ตัว remote production ที่ส่งการแข่งขันนะครับจากแต่ละที่มาที่สถานีมาที่สตูดิโอนะครับที่บูคาเรสต์เสร็จแล้วเนี่ยพอรับมาเสร็จเนี่ยเราก็ทำการตัดต่อแล้วสามารถกระจายผ่าน LiveU ได้เหมือนกันนะครับเพื่อที่จะ distribute สัญญาณเนี่ยออกไปตามช่องสถานีต่างๆโดยใช้เทคโนโลยีของ LiveU Metric ในการที่จะ manage ช่องสัญญาณไลฟ์ไปกระจายตามจุดต่างๆที่ต้องการรับสัญญาณการแข่งขันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ LiveU ร่วมกับ Remote Production รวมถึงการใช้ LiveU Metric ในการทำการกระจายสัญญาณไปตามผู้รับสัญญาณต่างๆสถานีโทรทัศน์ต่างๆครับผม
Okay, so today we're going to talk about what we call the LiveU ecosystem, and the LiveU ecosystem consists of the following parts. We have the contribution, we have the production, and we have the distribution. The connecting glue between all of these components is what we call LRT, the LiveU Reliable Transport. This is the LiveU protocol that enables you to send reliable video over unreliable networks. And this protocol was developed from the beginning when LiveU started with the bonding technology to enable us to send video over cellular networks which are not guaranteed, and the bandwidth is changing all the time. And now we're using this protocol also to send video over the open internet, which is also not a guaranteed network like a satellite network. ครับอันนี้ก็จะเป็นตัว ecosystem ของ LiveU ปัจจุบันนะครับ LiveU ปัจจุบันเนี่ยจะมีโซลูชันตั้งแต่ contribution นะครับก็คือการนำสัญญาณภาพจากภาคสนามเนี่ยส่งกลับมาที่สถานีหรือสตูดิโอในส่วนของ production ตอนนี้เรามีโซลูชันของ production อย่างเช่นเรื่องของสตูดิโอที่สามารถทำ production ได้รวมถึงเรามีโซลูชันที่เป็นเรื่องของตัว distribution ซึ่งทั้ง3พาร์ทเนี่ยครับจะถูกเชื่อมโยงด้วยสัญญาณโปรโตคอล LRT ซึ่งเป็น patent หรือเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ LiveU ที่เรียกว่า LiveU Reliable Transportation ซึ่ง LiveU คิดค้นเทคโนโลยีนี้มาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับเพื่อที่จะบอนสัญญาณในการส่งสัญญาณภาพวิดีโอนะครับที่ผ่านบนเน็ตเวิร์กที่ไม่มีความเสถียรนะครับอย่าง IP Network ทั่วไปเนี่ยเราไม่สามารถรีไลน์ได้เราไปใช้บน 3G 4G เราไม่สามารถรีไลน์ได้แต่ LiveU เนี่ยสามารถเอาเทคโนโลยี LRT ตัวเนี้ยมาช่วยในเรื่องของการบอนและส่งสัญญาณได้นะครับอันนี้ก็จะเข้ามาช่วยในการเชื่อมทั้ง contribution production และ distribution นะครับทั้งหมดนี้จะส่งเชื่อมกันโดยใช้ LRT เป็นโปรโตคอลที่ใช้ในการส่งสัญญาณครับผมSo the LiveU core technologies that are part of this ecosystem, first of all, is the bonding. Bonding is the LiveU invented the bonding technology, and we have a worldwide patent for this technology. And bonding means the ability to take the video, to split it into multiple IP networks, and then to connect it back in the other end in a very, very low delay. ครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับคุณยาพยายามจะอธิบายว่าเทคโนโลยีการบอนดิ้งของ LiveU เนี่ยจะไม่เหมือนอันนี้ผมอยากบอกกันหนึ่งคือไม่เหมือนกับโหลดบาลานซ์การบอนดิ้งคือการนำสัญญาณภาพที่คอมเพรสแล้วเปลี่ยนเป็น IP กระจายไปตามช่องสัญญาณต่างๆนะครับซึ่งจะต่างกับโหลดบาลานซ์นี่ก็คือจะเลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่งแต่เทคโนโลยีการบอนดิ้งจะกระจายแพ็กเกจไปตามช่องสัญญาณต่างๆนะครับผม Yes, and the second one, as we mentioned, is the LRT, which allows you to transmit a reliable video over unreliable networks using technologies like adaptive bitrate, error corrections, and many more technologies that help to keep the video streaming even if the network is changing. ครับก็จะมีตัว LRT เนี่ยครับเป็นโปรโตคอลที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการทำเทคโนโลยีบอนดิ้งในโปรโตคอล LRT ก็จะมีเทคโนโลยีพวก adaptive bitrate นะครับจริงๆมีหลายโปรโตหลายฟีเจอร์อยู่ในนั้น adaptive bitrate นะครับ forward error coding เพื่อที่จะทำให้สามารถส่งสัญญาณนะครับแพ็กเกจนั้นเนี่ยบนเน็ตเวิร์กที่ไม่เสถียรได้นะครับผม Okay, so this slide, after this we're going to go into the interactive demonstration, but this slide shows the total portfolio of LiveU. Okay, so just in very high level, you can see here the portable units. We have many different portable units. You saw here the LU800, LU300. You will see, you can see them later in the back and see them in action. We have the LiveU contribution encoders, which are fixed encoders that can be placed in fixed locations or in production trucks. We have the LiveU decoders, which can be on-premise or cloud decoders. We have HD and 4K decoders. We have production tools, video return, IFB, audio connect, IP pipe, tally light, and data bridge, all helping you to do the remote production in a more efficient way. And around, you can see all of the LiveU cloud solutions. So we will talk about the LiveU Studio for cloud production, the LiveU metrics for IP distribution over the open internet, LiveU Central and Control app, which are used to control all of this ecosystem.
the video return, which allows you to send video back to the production unit, and the LiveU ingest, which allows you to record all of the live content coming in through the LiveU units. ครับอันนี้ก็จะเป็นอีโคซิสเต็มของ LiveU ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าในคอลัมน์ตรงกลาง4คอลัมน์ LiveU ก็จะมีตัว Portable Field Unit ผมเชื่อว่าหลายๆท่านในห้องนี้คงเคยได้ใช้ตัว LiveU Field Unit มาบ้างแล้วไม่ว่าจะเป็น600 800 300นะครับบางท่านเคยใช้500มาด้วย200มาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Portable Field Unit นะครับต่อมาคอลัมน์ที่2ก็จะเป็นส่วนของ Contribution Encoder อันนี้จริงๆก็คือตัวอุปกรณ์ที่จะเหมือนตัว Portable แหละครับแต่ว่าจะเป็นลักษณะของ Fixed Unit ซึ่งสามารถไปติดตั้งตามสถานีต่างๆได้หรือบนรถ OB เราก็สามารถใช้โซลูชันที่เป็น contribution นะครับในคอลัมน์ที่2เนี่ยในการส่งได้เหมือนกันแน่นอนครับเรามีตัวส่งแล้วไม่ว่าจะเป็น portable field มี contribution เราต้องมีตัวรับเราก็จะมีในส่วนของ decoder นะครับ decoder ของ LiveU ก็จะมี LU 4000 LU 2000นะครับซึ่งเป็น on premise นะครับสามารถไปตั้งไว้ที่สถานีได้นะครับจริงๆเดี๋ยววันนี้จะมีโชว์ในเรื่องของ receiver มาเพิ่มเติมแล้วเราก็มีโซลูชันในเรื่องของตัว Cloud Connect นะครับเราเซิร์ฟได้ทั้ง On Premise และก็ Cloud Service นะครับรวมถึงทูต่างๆที่ช่วยในการทำโปรดักชันได้สมบูรณ์ขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Video Return นะครับตัว Audio Connect นะครับตัว Tally Line นะครับ IP Pipe รวมถึง Data Bit ทูพวกนี้จะเข้ามาช่วยเสริมในการทำโปรดักชันให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นแล้วจากกรอบด้านนอกที่คุณยาวได้บอกนะครับอันนี้คือเซอร์วิสที่เข้ามาช่วยทำให้ทั้ง4คอลัมน์เนี่ยทำงานได้สมบูรณ์เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัว LiveU Central ผมว่าหลายๆท่านที่ใช้ LiveU แล้วเคยเข้าไปตัว Manage ตัว LiveU Central อันนี้สามารถ Manage อุปกรณ์ทุกตัวของ LiveU ได้นะครับต่อมาก็จะเป็น LiveU Metric ที่จะช่วยในเรื่องของการทำ IP Distributionอันนี้คือพอเรามีคอนเทนต์เราทำโปรดักชันเสร็จเราสามารถที่จะกระจายไปตามที่ต่างๆโดยใช้ตัว LiveU Metric ได้ต้องบอกว่าเวอร์ชันล่าสุดของ LiveU Metric นี่พัฒนามาดีมากกว่าเดิมมีความสีเขียวมากกว่าเดิมนะครับรวมถึงล่าสุดก็คือตัว LiveU Studio ตัวนี้คือ Cloud Native Production 100% หมายความว่าทำการ Production Switch นะครับ Ingest นะครับบนคลาวด์ของ LiveU ได้เลยนะครับผมรวมถึงสามารถนำสัญญาณ Live Input จาก Field Unit ของ LiveU ส่งเข้ามาที่ Cloud Studio ของ LiveU ได้และสามารถ Distribute ไปตามช่องทางต่างๆได้สูงสุดถึง30แพลตฟอร์มและสำหรับสถานีโทรทัศน์ที่มี LiveU Receiver Decoder อยู่แล้วสามารถเอาสัญญาณ Studio Out โปรแกรมเนี่ยออกที่ตัวรับนะครับที่เป็น SCI out ไปใช้ได้ด้วยเลยนะครับไม่ใช่ว่าออกแต่แพลตฟอร์มหนึ่งเดียวรวมถึงตัว Video Return นะครับแล้วก็ LiveU Ingest เดี๋ยววันนี้จะมีโชว์ LiveU Ingest คือเราสามารถที่จะเล็กคอร์ดสัญญาณไลฟ์ของเราได้นะครับอันนี้จะเข้ามาช่วยเสริมในเรื่องของการทำโปรดักชันได้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นครับผมเสริมไปเยอะหน่อย Okay, thank you very much for the translation. So now we are going to move to a more interactive demo to show you how all of this ecosystem can be used. So what we're going to do, this is actually something that we are preparing for IBC. You know that next week there is IBC in Amsterdam, and we are going to produce an IBC magazine, and we're going to show you two different workflows. One, what we call is a primary workflow. And primary workflow is the regular workflow that you're all used to, is sending the feeds from the cameras using LiveU to the studio and doing the standard production. And the secondary, what we call a secondary workflow, is more like a cloud production and digital distribution. So it's more a digital workflow. ครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของทาง
เขาจะโชว์ในเรื่องของเดโมนะครับที่จะในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ยที่ว่าจะมีงานที่ IBC เขาเตรียมทำเรื่องแมกกาซีนที่จะอธิบาย workflow นะครับของ LiveU ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นในส่วนของตัว primary workflow นะครับซึ่งเป็น traditional workflow ที่ปัจจุบันเราใช้กันอยู่เช่นส่งสัญญาณฟีดทั้งหมดกลับมาที่สตูดิโอนะครับตัดต่อแล้วก็ออกอากาศนะครับกับอีกการหนึ่งก็คือในส่วนของ secondary workflow ก็คือเป็น workflow ที่ใช้สำหรับงานออนไลน์นะครับเพื่อที่จะออกอากาศบนช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆทางโซเชียลหรือดิจิทัลต่างๆครับผม So what you can see here is through this we are going to show you the different workflows. So here you see the contribution. We talked before contribution, production, and distribution. And in each one, you see the blocks that LiveU is providing, the components out of LiveU ecosystem that we are providing, and we're going to show how we can use all of these different blocks in the different workflows. So in the contribution, we are talking about our management platform, the field contribution units, recording and trimming. And the production, we're talking about traditional production in traditional studio, and we're talking about the cloud production. And in the distribution, we are talking about the primary distribution and digital distribution. So let's start with the primary workflow. So in this workflow actually start from the NRCS, the newsroom computer system, connected to the LiveU platform, connecting to the LiveU unit, sending the feeds, recording them using ingest, sending the feed to the traditional studio, and then distributing the content. So this is the full workflow, and let's start step by step. So the first step we want to talk about is the metadata flow from the NRCS up to the MAM. So here I will pass to Andrew that will explain how this works. Hello, good morning. I'll just fill in to what Yaal left off. I think I have to stand. So on this part, we've got our NRCS system, our newsroom control system, names like Avid, iNews, Octopus that you might be using, ENPS system. And these are your rundown of the day, the news that you're going to cover for today or for the period that you're assigned. And you can then, from the units here, the backpacks, when you go out to the field to cover a story, you'll be able to choose from a list which is exported from your NRCS, what kind of story are you covering, and then select it and transmit it into your studio. And the point is, all the news feeds that you're recording that you are streaming from the field is automatically recorded by the LiveU ingest system. And the convenience is because you have got multiple reporters going to the field in multiple places, you'll be able to do that in your recording system to retrieve the same metadata and select the story from downstream in your production system, like what story is related to which reporter. โอเคครับอันนี้ทางคุณแอนดรูก็จะบอกว่าลักษณะของการทำไอตัว workflow ที่เป็น traditional ของ LiveU คือผมอาจจะต้องอ้างอิงก่อนหน้านิดนึงก็ดีข้ามไปที่บอกว่ามีตัว contribution นะครับ production และ distribution ในส่วนตรงนี้เราจะพูดถึงตัว contribution นะครับจากการที่ LiveU เองเนี่ยมีระบบที่ support ระบบ NRCS นะครับ Newsroom Control System นะครับเราสามารถที่จะสร้างนะครับเป็นสตอรี่ของเราได้นะครับสร้างเพื่อที่จะให้ทางทีมครูหรือภาพเนี่ยสามารถไปเลือกได้ว่าเราจะไปทำไลฟ์เรื่องอะไรนะครับเราสามารถรู้เลยว่าโอเคไลฟ์เรื่องนี้เราสามารถที่จะให้ทางทีมห้องข่าวเนี่ยครับ NRCS เนี่ยครับเป็นคน create story ขึ้นมาเช่นวันนี้มีข่าวอยู่3ลายที่จะต้องออกไปนะครับสร้างสตอรี่ออกมาทั้งหมดเนี่ยพอถูกสร้างเสร็จด้วย Metadata เดียวกันนะครับพอได้ Metadata เดียวกันเนี่ยมันจะถูกส่งไปที่ตัว Field Unit พอช่างภาพหรือทีม Cameraman ที่อยู่ที่ช่างภาพเปิดไลฟ์อยู่สามารถเลือกได้ว่าตัวเองเนี่ยใช้
จะต้องทำคอนเทนต์อันไหนแล้วก็กดเลือกเสร็จแล้วจะทำการไลฟ์ส่งมาที่ตัวรับคือตัว LU 2000นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือใน Flow System ของ LiveU เนี่ยสามารถที่จะส่งสัญญาณไลฟ์ออกที่ SDI out ที่ Studio ได้อันนี้ปกติแล้วแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือสามารถที่จะส่งสัญญาณเป็น Record ที่ LiveU Ingest ได้ข้อดีก็คือเราสามารถที่จะเก็บทุกสัญญาณไลฟ์ได้นะครับสามารถเก็บทุกสัญญาณไลฟ์ได้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกด Record เองเลยนะครับอันนี้คือข้อดีสามารถที่จะรีโมทเข้าไปได้เก็บ Record ได้หรือว่าขณะที่ไลฟ์อยู่นะครับสามารถที่จะทริมหรือตัดได้ขณะเดียวกันเวลาเราส่งเนี่ยครับไอ้ไฟล์ที่ไลฟ์เสร็จเนี่ยมันจะมี Metadata อยู่ในไฟล์เรียบร้อยแล้วเราสามารถได้ไฟล์ Metadata เดียวกันกับที่ทางห้อง NRCS เป็นคน Create ขึ้นเพราะงั้นข้อมูล Metadata มันจะเป็นข้อมูลเดียวกันไม่มีผิดพลาดรวมถึงเราสามารถไปซิงก์กับระบบ PAM หรือ MAM ของสถานีที่มีอยู่ได้ด้วยเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น Workflow ในส่วนของตรงนี้ครับผมอันนี้เดี๋ยวทางคุณแอนดรูจะโชว์ในส่วนของตัว Ingest Yes, I'm going to do side by side like a demonstration at the same time as a PowerPoint, so that we can show you what we represented. So here, this is our LiveU cloud management system. We call it LiveU Central. To users of LiveU, you might be using this every day, so it's not something new that you see here. We are transmitting 2 camera feeds. You see here, LU800 support 4 cameras. We got 2 cameras, one at the back there, and one from the OB. So camera 1, camera 2, and we are transmitting it to a cloud instance. Okay. If I'm the reporter, I'm able to go into stories, and if I've got an Avid iNews system that has all my stories, I should be able to see like all my stories that I'm assigned to my reporters here. I choose my story. I can edit my story. Let's say my slide line is welcome to VideoTech. The crew name is DSC, and I'm the reporter. I'm able to enter it, or it might be integrated already with your EMPS, with your NRCS system. And then once you go, once you're transmitting, you can see the 9 dots here. When I'm now in LiveU Central, I've got video return. I'm going to introduce Matrix later. I'm going into ingest, which I've opened as a separate tab, and I'm able to see the recordings. If I'm transmitting now, I'm able to see I'm recording now, and all the transmissions that I've done in the past using LiveU, I'm able to see it in one portal and in one platform. So you see here, last week we just did the same kind of seminar in New Zealand. So we were in Auckland, Yaal and I last week. So this is what is being recorded last week. What we see at the back camera. This is what we did today. So you see, you can run down, and you can go down to the video itself. You can select it. Of course, you can play it back. And if the video is normally we do a pre-production, we do a stream itself, and then the video might be too long, right? So you can actually select the part of the video that you like, drag and drop. I want to just capture when I'm speaking. So if I do a before after, I can play back preview, and then I can trim it. Once I click trim, it will be that size of video I want, and I can download it as an MP4 so that I can use it later on as an archive or for a future stream if I need. Can you back to Center? Yes. Okay. Let's go to the story. Story? Yep. When you create the story. Okay. คืออย่างนี้ครับเมื่อสักครู่เนี่ยที่เขาบอกว่าตอนที่เราเริ่มเนี่ยเราสามารถให้ทางห้อง NCSR เนี่ย create นะครับ story นะครับก็คือ create event นะครับที่ต้องการจะให้ทางทีมเนี่ยออกไปถ่ายทำได้จริงๆสามารถทำได้จากตัว LU Central นะครับตัวห้อง Newsroom เนี่ยสามารถ create story พวกนี้ได้ใส่ metadata field ได้ใส่ลงนี้จะเป็น list ตรงนี้อยู่แล้วสามารถ push ข้อมูลตรงนี้กลับไปหาตัว unit ได้นะครับพอข้อมูลตรงนี้ถูกสร้างขึ้นนะครับแล้วถูก push ไปหาตัว unitนะครับทางทีมช่างภาพหรือทีมครูเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าของตัวเองเนี่ย
ต้องใช้ส่งอีเวนต์ไหนแล้วก็กดเลือกนะครับผมโอเคพอเราสร้างตัว story เสร็จโอเคกด next โอเคพอสร้างตัว story เสร็จนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกคือถ้าเป็นตัว LiveU Unit นะครับพอไปเปิดดูเนี่ยเราจะเห็นตัว story เลยแล้วเราสามารถเลือกบนหน้า panel จอของตัว LiveU ได้เลยนะครับพอเลือกเสร็จส่งสัญญาณไลฟ์เนี่ยครับจะ manage บน Central ก็ได้นะครับตัวเนี้ยตัว LU Central จะเห็นว่าเราสามารถเลือกส่งผ่าน LU 800แบบ Multi Camera ตอนนี้ส่งเป็นแบบ 2 กล้องอยู่นะครับพอเราส่งตัวนี้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดว่าไอ้ช่องนี้เข้า LiveU Ingest ด้วยเพื่อทำการ Record นะครับก็เมื่อกี้ทางคุณแอนดรูได้ไปที่หน้าเมนูของ Ingest โอเค let's go ahead to Ingest จากเมนูของตัว LU Central ที่คุณแอนดรูโชว์นะครับจะเห็นได้ว่าเราสามารถไปที่เมนูด้านซ้ายเพื่อที่จะเลือกเข้าในส่วนของเมนู Ingest พอเข้ามาในเมนู Ingest เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าจะมีหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้นะครับจะเห็นว่าตรงข้างล่างเนี่ยครับจะมีชื่อ Title อยู่ชื่อ Title ตรงนี้มันจะสอดคล้องกับตอนที่เรา create story ตอนแรกเลย Metadata ต่างๆมันก็จะเป็นข้อมูลเดียวกันเวลาเราจะไปหาไฟล์นะครับว่า ingest ตอนไหนชื่ออะไรเราสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยพอเวลาคลิกเนี่ยครับด้านขวามันก็จะมีดีเทลขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้เลยครับผมแล้วก็อย่างที่คุณแอนดูบอกก็คือว่าเราสามารถเลือกไฟล์นะครับทริมไฟล์ตัดไฟล์หรืออะไรพวกนี้จากตรงนี้ได้เนี่ยครับเราสามารถที่จะเลือกไฟล์ที่ไลฟ์ไปแล้วและเรคคอร์ดอยู่บน Ingest นะครับสามารถเลือกตัดไฟล์บางส่วนออกมาได้นะครับผมอันนี้ก็จะพอเราเลือกตัดไฟล์เสร็จเราสามารถดาวน์โหลดกลับมาได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในส่วนของตัว Ingest ครับผม Okay, so we talked about ingest and the integration with the NRCS and how you can how the metadata can flow through the whole workflow, and then you have all of the metadata together with your files. Now we want to talk a little bit about the field unit. This is the bread and butter of LiveU, the main products that LiveU has been selling for the last 16, 17 years. So first of all, the LU800 is the main production unit of LiveU. This is the unit. I'm sure that some of you already know it. You can see maybe a picture of the unit on stage. So this unit is also a portable unit that you can put in a backpack. It has 8 internal modems. It supports 5G. It supports 4K, HEVC, of course, HDR. The interesting thing about this unit is that it can support 4 cameras simultaneously, so you can connect multiple cameras like we're doing here and sending the feed at the same time from 4 cameras, and the cameras are perfectly sync between them, so it's easy to do productions when you need your cameras in sync. ครับอันนี้ก็จะเป็นที่คุณยาวจะมาพูดถึงตัว Field Unit นะครับก็คือตัว LU 800ตัวนี้เป็น LU 800ตัวรุ่นล่าสุดของ LiveU นะครับตัวนี้ถูกพัฒนามาเพื่อที่ให้รองรับในเรื่องของการทำโปรดักชันนะครับจะเห็นได้ว่ารุ่นนี้เนี่ยรองรับในเรื่องของ Multi Camera นะครับซึ่งรองรับสัญญาณภาพวิดีโอแบบ HD ได้สูงสุดถึง4สัญญาณภาพพร้อมกันรวมถึงตัวนี้เองเนี่ยจะรองรับนะครับซิมที่เป็นแบบรองรับโมเด็มที่เป็นแบบ 5G นะครับปัจจุบันถ้าเป็นรุ่นล่าสุดเนี่ยรองรับ 5G แบบ8โมเด็มพร้อมกันได้แล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็น 5G ได้2 5G ได้4แต่ปัจจุบันนี้รุ่นนี้สามารถเลือกที่เป็น 5G โมเด็มทั้ง8โมเด็มได้เลยนะครับรวมถึงตัวนี้เองก็จะรองรับในเรื่องของตัวมัลติคาเมราแล้ว 4K อันนี้รองรับ 4K มีพอร์ต 4K ที่เป็น 12G นะครับที่สามารถต่อและส่งสัญญาณแบบ 4K ได้เลยนะครับอันนี้เป็นตัวท็อปนะครับผมซึ่งอันเนี้ยออกแบบมาเพื่อรองรับการทำโปรดักชันนะครับรีโมทโปรดักชันเครื่องเดียวส่งได้4สัญญาณภาพพร้อมกันลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นครับผม
Yeah, so we have many customers around the world that are doing very, very cost-effective multi-camera productions with this unit. You can just send this unit 4 cameras and a small crew and send all of the feeds back to your physical studio or to a cloud studio and do a multi-camera, very professional, high-end production at a very, very low cost. ครับอันนี้จริงๆเนี่ยเราสามารถส่งขึ้นได้ทั้งที่เป็นแบบ SCI out นะครับส่งไปยังเครื่องรับนะครับไปตามสถานีรวมถึงสามารถส่งสัญญาณขึ้น Cloud Solution ได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะส่งได้เฉพาะเครื่องรับที่เป็น SCI out เท่านั้นเราขึ้น Cloud ทั้ง 4 สัญญาณภาพได้ด้วยเหมือนกันครับผม Yes, and this unit also supports 2 LAN interfaces. So, for example, you can connect it to a Starlink terminal as an additional connection. It has 2 Wi-Fi connections. It has USB that you connect additional modems. You can connect 2 audio devices for IFB, intercom. And it has a very big screen where you can also receive a video return. So you can receive a return video feed from the studio. So it's really a very small form factor, full production unit. ครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่อย่างที่คุณยาวบอกว่ามีฟีเจอร์ที่มารองรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Audio Connect นะครับสามารถต่อ Intercom ได้นะครับรวมถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวอันนี้จะมี LAN Interface ให้2 พอร์ตรวมถึง Wi-Fi 2 Connection ก็คือ2 โมเด็ม Wi-Fi นะครับแล้วก็รวมถึงในส่วนของตัวโมเด็มเองเนี่ยเราสามารถใช้ external modem ต่อเพิ่มเพื่อเพิ่ม connection ในการส่งสัญญาณได้รวมถึงอย่างที่เห็นก็คือตัวนี้มาด้วยหน้าจอขนาด7 นิ้วนะครับสามารถรับสัญญาณวิดีโอรีเทิร์นนะครับเพื่อให้ทางภาคสนามสามารถเห็นสัญญาณโปรแกรมที่เราต้องการส่งจากสตูดิโอออกไปบนหน้าจอของตัว LU 800 ได้ครับ So this is the main production unit, and the small brother of this unit is the LU300, and this is actually the most popular unit for news production. Many of the biggest news broadcasters around the world are using many units like that. It supports 2 internal modems and 2 external modems. It supports 5G, 4K, HDR. A very powerful unit, a small form factor, very easy to carry, 3-hour battery, very good solution for any news production, also for sports, but it is a single camera unit and not a multi-camera unit. ครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงตัว LU 800 ที่เป็นเรือธงนะครับตอนนี้เรามาดูถึงตัวรุ่นเล็กนิดนึงอันนี้จะ compact size หน่อยนะครับอันนี้จะเหมาะสำหรับที่จะใช้งานคล่องตัวนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเป็น LU 300S ตัวใหม่เนี่ยจะรองรับทั้งอินเทอร์เฟซนะครับอินเทอร์เฟซรองรับ 4G แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าท่านใดยังไม่ใช้ซื้อตัวนี้ไปก็ถ้ายังไม่ใช้ยังไม่ต้องซื้อไลเซนส์แต่ถ้าจะใช้ 4G เมื่อไหร่ค่อยซื้อไลเซนส์แอดนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับในเรื่องของตัว 4K ที่เป็นแบบ HDR ด้วยนะครับก็คือเข้ารหัสแบบ10 บิตนะครับรวมถึงตัวแบตเตอรี่ได้สูงสุดถึง3 ชั่วโมงรองรับซิมการ์ดได้สูงสุด4 ซิมการ์ดรองรับทั้ง 4G 5G เลือกได้ครับว่าจะสั่งเป็น 4G หรือ 5G นะครับผม Okay, so we're going back to our diagram, and we are in the primary workflow. We talked about before about the NRCS integration, the field contribution unit. The recording, we already saw a short demo of the LiveU ingest recording system. Just to say a word about ingest, so first of all, it's integrated with leading MAM and PAM systems. It can be on-premise or cloud, so we can deploy the ingest server as a physical one or in the cloud, and it can record automatically all of the live streaming coming into the station. And what we see is that a lot of customers are using it for what we call overflow situations. So if there's like a big event, elections, for example, there was G7 in Japan last month. So the broadcasters use ingest to record all of the feeds covering this event because they don't have enough recording capacity for such big events. So ingest can be used on regular basis, and it can be used per events, on cloud, a very flexible deployment.
ครับก็จากกี้ที่ทางคุณแอนดรูได้โชว์สาธิตเรื่องของ ingest ไปแล้วนะครับตัวฟีเจอร์ของ ingest เนี่ยมีให้เลือกทั้งแบบที่เป็น on prem นะครับก็คือมีเซิร์ฟเวอร์ไปตั้งเองนะครับหรือจะเป็นลักษณะของ on cloud ที่จะเป็นเซอร์วิสที่ให้บริการกับทางลูกค้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการทำ automatic record นะครับพอเป็น automatic record เนี่ยแน่นอนว่าไลฟ์อีเวนต์ของเราไม่มีทางหายแน่เราสามารถที่จะไปเก็บไลฟ์นะครับบางทีเราอาจจะลืมถ้าเราต้องใช้คนในการกดเนี่ยหรือว่าใช้ทีมงานเนี่ยบางทีมันอาจจะหลงได้แต่อันนี้เนี่ยจะเป็น automatic record นะครับสามารถ access ผ่าน cloud นะครับเข้าไปตัดต่อหรือไปดึงสัญญาณภาพกลับมาเพื่อที่จะมาให้ทำ footage หรือว่าทำคลิปต่างๆได้นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ย LiveU Ingest จะเข้ามาช่วยเสริมรวมถึง LiveU Ingest นะครับสามารถอินเตอร์เกรตร่วมกับ PAM หรือ MAM นะครับที่ใช้กันอยู่ในสถานีโทรทัศน์ต่างๆได้ครับผม Yes, and everything we are showing you here is actually available today. And if you're already a LiveU user, you can contact DSC, and we can enable this on trial. If you want to try all of these solutions immediately, it's all available. It's very easy to activate, and you can just start using. ครับอย่างโซลูชันพวกนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะลองเทสอยากลองทดสอบนะครับถ้าเป็นลูกค้าที่มีไลฟ์อยู่แล้วแจ้งทาง DSC ได้เลย DSC ยินดีที่จะเปิดให้ถ่ายเอาให้ลองดูนะครับผมในส่วนของลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่เคยใช้ไลฟ์อยู่ก่อนมีความสนใจติดต่อทาง DSC ได้นะครับในส่วนตรงนี้ครับ Okay, so we are continuing with the primary workflow. We discussed the recording, field contribution. We streamed the video into the traditional production studio, and now we want to distribute the content to different locations. And now we are going to talk about the next block, which is metrics. So metrics is a cloud platform that allows you to distribute content. Sorry, I didn't let you translate. ในส่วนของตัวเมทริกนะครับอย่างที่คุณยาวบอกก็คือในส่วนของตัวหน้าแต่รูปนี้นะครับจะเห็นว่ามี contribution production และก็ตัว distribution ในส่วนตรงนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของตัว distribution นะครับผมเราก็จะมีตัวในส่วนที่เรียกว่าตัวเมทริกนะครับที่จะเข้ามาช่วย Yes, so Metrics is it's a very powerful platform. It's a cloud platform that allows you to distribute content anywhere in the world. Actually, it's the world's largest video distribution network around the world because it can connect to any LiveU server in the world. And we have more than 5,000 customers around the world with tens of thousands of channels available, and each one of them can receive metrics feeds. ครับอย่างที่ตัวโซลูชันตัวเมทริกของ LiveU เนี่ยครับจะสามารถกระจายสัญญาณหรือว่าเราสามารถที่จะส่งสัญญาณไลฟ์ฟีดของเราเนี่ยให้กับพาร์ทเนอร์หรือว่าช่องสถานีต่างๆที่เป็นคู่พันธมิตรของเราได้เนื่องจากว่าตัวพาร์ทเนอร์หรือสถานีต่างๆเนี่ยครับเราที่ใช้LiveUเนี่ยมีมากกว่า 5,000 รายนะครับเราสามารถที่จะเอาอีโคซิสเต็มหรือเอาระบบเนี่ยครับมาใช้ช่วยในการแชร์สัญญาณไลฟ์ฟีดของเราได้ Yes, so you'll see a live demo in a second. I just want to say that Metrics is already used by some of our big customers like CNN, CBS, and others that are using it on a daily basis to distribute content. It can replace satellite distribution of one-to-many, and it can replace fiber use cases of one-to-one, all using the public internet, so very, very low cost. And because it is using the LiveU LRT protocol, it can transmit high-quality video over network which are not guaranteed. ครับจากโซลูชัน LiveU Metric เนี่ยครับซึ่งจริงๆจะมีสถานีช่องข่าวหลายสถานีไม่ว่าจะเป็น CBS นะครับก็ใช้โซลูชันของ LiveU เนี่ยในการกระจายสัญญาณนะครับไปตามสถานีหรือจุดต่างๆแทนที่ไฟเบอร์ออปติกซึ่งมีราคาสูงโดยใช้การส่งสัญญาณผ่านตัว IP นะครับซึ่งสามารถช่วยลดคอสลดต้นทุนในส่วนตรงนี้เข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวจะให้ทางคุณแอนดรูสาธิตเรื่องของตัวเมทริก Okay, so from my 9 dots menu, we just show one more time. There will be metrics available for each customer who's using LiveU Central. And this is how the matrix looks like.
Sorry if it looks a bit small from the back, but let me introduce it part by part. On the left-hand side, we've got feeds, which is all the content which is available to that particular customer. In my example, okay, we have just completed a deployment for a project in Australia for the government pools. So we've got like if I do a filter here, I'm able to see the Australian government right now. They're convening, they're discussing something in Parliament, and this is what we just recently did. So the Australian users are able to log into Matrix and then see two Parliament feed, one from Upper House, one from Lower House, and one from New South Wales government, which is the government based in Sydney. So, okay. So all the user needs to do is, on the middle, I've got my local receiver. Let's say I'm one of the broadcasters. I see all my LiveU servers in the middle, okay? And if I want to contribute, all I have to do, let's say I want to contribute this feed, I just drag and drop into my local receiver, and it will play out. It will play out in my, I just say grab feed, yes, and it will go from the cloud down into my local receiver. I'm immediately able to get the same feed from the Aussie Parliament right now into my SDI playout in my studio right now. ครับในส่วนของตัวเมทริกเนี่ยครับที่คุณแอนดรูได้โชว์อันนี้คือเป็นหน้าตาของตัวเมทริกเลยจะเห็นในฝั่งของคนที่เป็น Owner Feed นะครับด้านซ้ายสามารถที่จะ manage ในการที่จะแชร์คอนเทนต์ฟีดเนี่ยครับไปตามไม่เนี่ยครับอย่างสามารถแชร์ไปหา local receiver ได้ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็น receiver ก็คือเป็นสถานีที่เป็นพาร์ทเนอร์นะครับกับทาง LiveU อยู่แล้วสามารถเลือกแชร์ฟีดไปหาเขาได้นะครับผม Okay, so you can see it's playing on my server right now, and then as Yaal has mentioned, you can see CBS here. CBS is a US broadcaster, and you can also see CNN here. So CBS and CNN, they are already using Matrix to distribute their content all over the world for many years now, and they have since moved away from traditional distribution methods such as satellite and even fiber. And in the case of Australia, let me bring the example because it's my latest project. They are able to free up a lot of the fiber resources, which is expensive, from the parliament into their local studio, because they need to pay a monthly fee for fiber. There are many rooms in parliament. They have got a main house and they have got different breakout rooms, different rooms. So they want to reserve their fiber feed for the important ones so that they are using LiveU Matrix for the main upper and lower houses. ครับอย่างตัวอย่างที่คุณแอนดรูบอกก็คือจะเห็นได้ว่าอย่างนี้ครับจะสถานีข่าวไม่ว่าจะเป็น CBS CNN ต่างๆพวกนี้นะครับเขาจะใช้ตัว Matrix เนี่ยช่วยในการกระจายนะครับผ่าน IP Network ซึ่งมันจะเป็นช่วยลดคอสในเรื่องของการที่จะต้องแชร์สัญญาณผ่านไฟเบอร์นะครับอันนี้ก็จะเข้ามาช่วยลดคอสในส่วนตรงนี้ได้นะครับเขายกตัวอย่างเรื่องของรัฐสภาที่ต้องการที่จะdistribute สัญญาณนะครับไปโดยที่ต้องการที่จะลดต้นทุนแล้วก็เก็บตัวไฟเบอร์ลิงก์ของเขาเนี่ยไว้สำหรับคอนเทนต์สำคัญที่ต้องที่ต้องการที่จะส่งสัญญาณที่ค่อนข้างเสถียรนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ว่าตัวนี้จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการกระจายสัญญาณอย่างเดียวเราสามารถที่จะมาช่วยในเรื่องของการแชร์คอนเทนต์นะครับกับพาร์ทเนอร์รายใหม่ๆได้ด้วยนะครับ Okay, so this is the distribution channels feeds local receiver. The third one on the right hand side where my mouse is on, that's what we call the pool channels. Pool channels is actually a bi-directional pool that is available to customers who are members of the pool to share content with each other. Okay, a good example would be, of course, in the US. We also have very popular pool channel being used in Japan, where it's a big country. And you have a lot of broadcasters, and different broadcasters are covering different news events all over Japan. And because Japan is a country with a lot of natural disasters, you've got typhoons, you've got earthquakes, and so on. So they are assigning, based on their geographical location, each news crew to cover a special event in the region, and then
sharing it over the pool channel to all the other members of the pool. Just like same once again, just by dragging and drop. So I've got a little cartoon here, rabbit, and all I have to do, if I'm one of the broadcasters, a story assigned to me, I just drag and drop it, and then I'm not going to share this to all the Aussie customers. So if I click grab feed, it's going to go into the pool, and all the members will see them under the pool. And for them, if they want to consume my cartoon, they drag and drop back into their local receivers and play out SDI. That's how simple it is. ครับคุณแอนดรูก็ยกตัวอย่างในเรื่องของการอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นที่มีภัยพิบัติเกิดขึ้นบ่อยนะครับแล้วก็เกิดในหลายๆพื้นที่เพราะงั้นการที่มีลักษณะของการแชร์นะครับเขาสามารถแชร์เป็นพูลให้กับเมมเบอร์สถานีที่อยู่ในกลุ่มเมมเบอร์นำคอนเทนต์ไปใช้ได้นะครับซึ่งตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการที่ไม่จำเป็นว่าสถานีหนึ่งเวลาเกิดเหตุที่หนึ่งทุกๆสถานีต้องส่งเจ้าหน้าที่หรือส่งทีมข่าวเข้าไปทำแต่สามารถที่จะใช้แชร์คอนเทนต์จากสถานีที่อยู่ใกล้เคียงในพื้นที่เกิดเหตุภัยพิบัติเนี่ยแชร์ให้กับสถานีอื่นๆเนี่ยเพื่อที่จะใช้ในการที่จะถ่ายทอดได้นะครับผม Okay, so moving on. Okay, I want to show, like Yaal said, something very interesting for point-to-point sharing between broadcasters all over the world. So you see once again, I go to my bunny rabbit here, a cartoon, a demo cartoon, because I don't have any news story, okay? There's a little button here called Dynamic Share, okay? It's very small, but if I click on this button, it will open a window, and I'm able to select most of the 5,000 LiveU users from my global directory. Take example, in the UK it will be the BBC. It's very small here. It says BBC UK. I'm also able to see the usual suspects such as CNN, Reuters, Associated Press, and so on. So if I've got a bunny rabbit cartoon, I want to share it to Reuters for some reason, I'm able to select them from the global directory. Okay. You see everyone here. For the sake of demo, I'm just going to share it back to myself because this is a demo. So I'm going to do a share LiveU Pacific. Okay, maybe Fine Visit, you go first. Okay. อย่างนี้ครับในส่วนของการแชร์นี่ครับมันมีอันหนึ่งที่เรียกว่า Dynamic Share ในการทำ Dynamic Share เนี่ยสามารถที่จะทำได้ในลักษณะ2แบบคือแชร์ในระดับที่เรามีไลเซนส์สามารถแชร์ให้คนอื่นได้นะครับหรือเราไม่มีไลเซนส์แต่คนที่มี Dynamic Share เนี่ยมี Dynamic License เนี่ยสามารถแชร์ให้เราได้ถามว่าจริงๆข้อดีของอันนี้ก็คือว่าสมมุติว่าเราไม่มีไลเซนส์นะครับสมมุติเราอยู่ในกลุ่มเราไม่มีไลเซนส์แต่เราอยากให้สมมุติว่าอย่าง CNN ต้องการคอนเทนต์จากทางเราสามารถให้ CNN ที่มีไลเซนส์เนี่ยดึงสัญญาณจากของเราเนี่ยไปออกอากาศได้นะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของการทำ Dynamic Share Okay, so I'm going to share to myself. I put my story there because my sharee, someone I'm sharing to, might have a lot of stories, so they're able to filter based on the story. What's my location? It's Google based, so I'm going to say what is this hotel called? Raj. Okay, whatever. Okay, another location in Bangkok, and then you see here. We sell LiveU will sell sharing licenses based on the number of streams we share. So in my account, I've got 4 share licenses, which means the same video I'm able to share point to point to 4 LiveU customers from around the world. Okay, I'm going to use one of my license. Okay, so I'm going to say share my bunny cartoon video like this one. So it says dynamic share to LiveU Pacific, which is another account that we use. I go to my other account, which is another tab, just to save time. I go to dynamic share, and then if I refresh it, if I refresh my desktop here, give a couple of seconds. The internet is not the fastest in this room. If I go back to that, okay, I see all my. What did I just go to dynamic share? So I see here in my story, dynamic share, I'm already the other user.
Okay, let's say I share to BBC. So BBC will go into their matrix. I give a call to BBC, hey, Hello from Bangkok story is available in your feeds. And the BBC person goes there and is able to see Hello from Bangkok here. The video, the preview is here. If they go into dashboard, they'll be able to see this, somewhere here. Sorry about that. I'm not sure if I'm able to say, you see, because I'm doing this, I'm just proving this is not a fake demo, it's real life, okay? So I'm supposed to be able to see like my bunny video somewhere here. I'm sorry, I'm in the wrong inventory, that's why. Okay. Give us seconds to refresh a bit. Okay. You will load up the metrics again, load up the preview feeds. And you see here, Hello from Bangkok as one of my feeds. My bunny video as a preview. And once again, how do I consume this feed? Very easy. I go to my local receivers, drag and drop, and I'm able to consume the video from anyone who's sharing it to me. Okay, this is one way. If I'm from Bangkok, I'm sharing someone to the UK. But it also works the other way around. Okay? Yeah, go ahead, Fundraiser. อย่างที่ผมบอกนะครับในส่วนที่ทางคุณแอนดูนะโชว์ก็คือเรื่องของการทำ Dynamic Share นะครับที่บอกว่าสามารถทำได้2ทางคือแชร์คอนเทนต์ให้ทางเขานะครับหรือว่าจะให้ทางเขาเป็นคนให้ไลเซนส์เราในการแชร์อันนี้สามารถทำได้2ทางนะครับในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมให้มาโชว์ได้อีกทีหนึ่งแต่ยังไงอาจจะ Andrew can we skip to studio due to is the short time Okay, no problem. คืออย่างนี้ครับพอดีรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะต้องขอครับนิดนึงเดี๋ยวเราจะมีอีกเซสชั่นจะมีอันนึงก็คือในส่วนของสตูดิโอนะครับเดี๋ยวจะได้ดูเรื่องสตูดิโอเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปชิปกับเซสชั่นอื่นๆนะครับผม Okay, so we need to move on to studio because of time. So I just want to one more word about Metric. I think Metric is a really powerful solution. As Andrew said, we installed it now in Australia, and what we did, we connected all the broadcasters. They have like a TV pool in Australia where all the channels are connected and they share content, so they can share any content they want on the pool. They can consume government channels which are shared between all of them, and they can do dynamic share, sending any feed to anyone around the world, okay? And this is something that we can also easily enable here. We can do like a type TV pool, and we can allow all of you to share content between each other. And a very simple way, just take the feed from the LiveU receiver, drag and drop into metrics, and then once you put it there, everybody that you give permission to can see it in their incoming feed, and they can drag and drop it into their receiver. So it's really simple, replaces satellite, replaces fiber, saves a lot of money, and very easy to use. ครับอย่างที่คุณยาบอกว่าตัว LiveU Metric เนี่ยจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการนะครับกระจายสัญญาณไปทำจุดต่างๆได้ทั่วโลกนะครับด้วยคอสที่ถูกลงนะครับสามารถกระจายไปยังเครื่องรับผ่านตัว LiveU Metric นะครับผ่าน IP Network นะครับด้วยโปรโตคอล LRT ที่จะให้ Quality ของสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะครับผมอาจจะขอกระชับนิดนึงมันจะต้องมาในส่วนของ last session แล้ว Maybe I do the studio in the short time. So let's say. You want me to show the studio? Yes. 1 second. Let's go to. I want to explain just the. Okay, so we are a bit short of time, so we'll move a little bit faster. So just we completed the primary workflow, and now we want to move to the secondary workflow. And the secondary workflow is an online workflow, and here we send content from exactly the same LiveU unit. Okay, we send the content from LiveU LU800, LU300, but can be also from other devices. This video is transmitted directly to the cloud, to LiveU Studio, and through LiveU Studio,
it is distributed to multiple online destinations like Facebook, YouTube, and other. We can distribute up to 30 destinations at the same time. So it's a very, very powerful solution. ครับในส่วนของตัวตอนโซลูชันถัดไปนะครับที่คุณยาวพูดถึงก็คือในตัว LiveU Studio อันนี้เป็น Cloud Native นะครับที่สามารถที่จะรับ Feed In อย่างนี้ครับอันนี้เป็นหน้าพาเนลของตัว LiveU Studio เลยนะครับที่ทำการไลฟ์อยู่นะครับสามารถจัดที่เป็นพรีวิวเป็นโปรแกรมได้นะครับเราสามารถที่จะทำการตัดต่อใส่เลเยอร์นะครับหรือว่าทำการทำโปรดักชันบนคลาวด์ได้นะครับสามารถใช้ตัว LiveU Studio เนี่ยในการทำโปรดักชันได้นะครับผมCan you show the multi view Yes นี่ครับบน multi view จริงๆเรามีเพจนะครับมีแพลตฟอร์มมีเทมเพลตให้หลายเทมเพลตสามารถที่จะเลือกได้นะครับดูโปรแกรมได้สามารถดูฟีดอินนะครับไลฟ์ฟีดอินทั้งหมดนะครับบนหน้าตัว Multi Camera นี้ได้นะครับเราสามารถที่จะเป็นเนตในส่วนตรงนี้ในการทำโปรดักชันบนคลาวด์ได้นะครับข้อดีของตัว Studio ก็คือว่าสามารถรับฟีดอินได้สูงสุดจริงๆตอนAndrew how many maximum of input now 12 ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าได้สูงสุด8แต่ปัจจุบันนี้ได้สูงสุดถึง12 Live Input นะครับและสามารถ distribute ตามแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆได้สูงสุดถึง30ช่องทางนะครับผมอันนี้ก็จะเข้ามาช่วยตอบในเรื่องของตัวการทำ Live Production นะครับบน Cloud Production นะครับผมโอเค I just use a short time. We're conscious of time, but I would like to show this great platform that we have here. Yeah. So we see camera 1, camera 2. You see you can switch over preview, program, very familiar. Layered approach, production system. Everyone is familiar with that. I can cut into camera 1, camera 2. I can show them side by side. And I've also got like from my phone, a guest invitation where I can send a link, just like Zoom. You know, I've got a guest somewhere, I don't know, Singapore, okay? I send him a link through a text message or email, and then he clicks on it, and he's able to use a phone browser, no need to install any application, just a browser, and he's able to receive a feed and contribute it to the studio online. And if I'm doing like online commentating platform, I'm able to easily cut like side by side. And Fanvisit, you got your link or not? Not yet. No time. Never mind. No time. Okay. So I'm able to do your cut guest acquisition very easily. Okay, just by sending a link. I'm also able to like provide HTML5 graphics. So if you're familiar with Singular, Display, all these platforms provide HTML5 graphics. Some are very popular, like for example in cricket or baseball, Singular is very good. So they're able to, I'm able to just copy paste the URL, okay, and then operate HTML5 graphics, and I can immediately use the graphics in my production, just like that. And if I cut it, I'm able to do like ads, advertisements, running social media, commentary, so on and so forth from a HTML5 platform, okay? And before I'm also able to control all the audio from all my inputs independently. So camera 1, camera 2, my guests, you know, I'm able to normalize the audio platform for each input. Okay. Finish. ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดโมให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับในเรื่องของการรูปร่างของตัวคอนโทรลนะครับมันก็จะมีในรายละเอียดในเรื่องของตัวโปรดักชันตัวคอนโทรลนะครับสามารถที่จะทำเป็นเชิญทางแขกเข้ามาร่วมชุมนุมได้ยังไงซะเดี๋ยวนี้อย่างทางทีมไลฟ์อยู่นะครับทางคุณแอนดรูยังอยู่เดี๋ยวช่วงเบรกยังไงถ้าพี่สนใจเดี๋ยวทางเรามาแนะนำรายละเอียดตรงนี้กันได้อะไรเดี๋ยวอาจจะต้องขอให้คุณยาวจบตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปดันเซสชั่นอื่นไม่ทันหมดนะครับOkay, our time is maybe have finished, and after that, if the customer would like to know, we will talk directly. Okay. We just summarize.
One second, can we just go back to the slide? So I'll just to summarize what we saw. Your phone, Andrew. One second. Yeah, so just to summarize, we did the last part very fast, but we covered the whole ecosystem, all the building blocks, and the primary workflow, the regular workflow, and the secondary workflow. And what I want to say is that each component can be used separately. You don't need to use the full ecosystem of LiveU. That's why we call it ecosystem. It's not something that you must work together. And all of you know you can use LiveU units, send into a server, SDI out, and work with any solution. You can send to the cloud and work with any production solution like VizRT, Grass Valley, and anything else. So each component is completely separated and standard interfaces. So you can pick and choose whatever you want. And all the things that we showed you are available to try out, to evaluate, to see if it can work with you and decide how to integrate them into your workflow. กับในส่วนของตัวเนี่ยครับทางคุณยาวบอกว่าการที่จะที่เห็นตัวโฟล์ทั้งหมดเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ workflow ของ LiveU ทั้งหมดสามารถเลือกพาร์ทใดพาร์ทหนึ่งของ LiveU เนี่ยไปอินทิเกรตร่วมกับ workflow ได้เพราะว่าเนื่องจาก LiveU เนี่ยเป็นมี standard ที่เป็นโปรโตคอลที่เป็น standard protocol สามารถเข้ากับระบบต่างๆได้จะเลือกตัว field unit ก็ได้เลือกตัว ingest ก็ได้นะครับไปใช้กับตัวระบบ workflow ที่มีใช้งานอยู่นะครับผม Okay, thank you very much. Thank you very much. ขอบคุณครับผม Okay, thank you very much, Mr. Yaal, Mr. Andrew, and Mr. Pranvisit ต้องขอบพระคุณนะคะทุกท่าน3ท่านเลยนะคะที่ได้มาร่วมอัปเดตค่ะให้เราได้ฟังกันนะคะกับอัปเดต Live Video Technology with LiveU ค่ะแน่นอนค่ะว่าสำหรับนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ฟังกันไปนะคะรวมไปถึง Demo Live นะคะที่เราได้เห็นกันนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวทางวิทยากรนะคะยังคงอยู่กับเรานะคะตลอดทั้งงานในวันนี้เลยก็เดี๋ยวมีช่วงพักเบรกสามารถที่จะไปสอบถามนะคะข้อมูลเพิ่มเติมกันได้อย่างแน่นอนเลย